G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Chi hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ hkanˍ suh laˇ ve. Nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a, hk'a mawˬ hk'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yawˇ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh, bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ g'a haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Laꞈ hk'e teˇ shawˉ teˇ shawˉ-e kaꞈ mawˬ le. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ maw maw k'o teˇ pawˆ kaꞈ mawˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw a loˍ htaꞈ te ve pa taw leh g'awˆ keu jaˇ-e k'o, awˬ na pawˆ maˇ mvuh taˆ-e leh awˬ jaˇ pawˆ uiˍ tawˆ-e le. Chi pa taw leh, veuꞈ k'aˇ teˇ g'uiˬ cawˬ g'awˆ keu, cawˬ g'awˆ shawehˇ nyi leh kiˇ-e tiˉ-e te g'a laˇ law k'o, ngaˬ meh chuˇ ve law k'oˆ ve le. Ngaˬ meh chuˇ ve law. Chi pa taw leh hpehꞈ bawˬ jaˇ k'oˆ k'o hk'a leh, a lo, teˇ pawˆ k'oˆ leh, awˬ shehˍ hpaˇ cawˇ-e tuˬ ve, awˬ shehˍ ma cawˇ-e tuˬ ve te g'a k'oˆ ve le. A lo, co caˇ jaˇ mehˍ le. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ-e fuiˍ fuiˍ mawˬ ve, mehˍ nyiˇ mehˆ g'uˇ le hk'aˬ ma hui g'a kuiˬ shaˇ te leh cawˇ-e piˇ te ve yaꞈ hk'aˇ, teˇ taw te g'a k'o bawˬ laˇ ve le. A lo, teˇ shawˉ teˇ shawˉ te chehˇ pa taw yaꞈ piˇ yaꞈ shawˉ teˇ shawˉ ceuˬ maˇ k'ai k'o, nyiˇ shawˉ maˇ k'ai, shehˆ shawˉ maˇ k'ai, awˬ leh meuˇ k'awꞈ hpehˇ baˬ-e ve. Hk'a shuˍ-e k'awꞈ hpehꞈ ve le, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma chi biˇ tehꞈ k'ai ve le, ha lu di law law. Teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shu dawˬ ve pa taw leh maˇ heˆ kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve shu maˇ caˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ caˇ jaˇ ve pa taw leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ leh caˇ tuˬ awˬ leuˉ poˬ aˉ k'o caˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. A lo, ngaˬ chi ve caˇ ve ngaˬ miˇ ma k'oˆ jaˇ, a lo, ngaˬ chi ve caˇ ve shu k'oˆ hk'e jaˇ, a lo, chi ve maˇ caˇ maˇ le tawˍ a yuˬ ma k'o ni k'oˆ leh, tawˍ baˬ ve le. Awˬ htawˇ te nyi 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 nuˇ mehˆ nyiˇ mehˆ G'uiˬsha-e nuˇ G'uiˬsha-e te ve naˉ le. Chi ve awˬ hk'e leh, shu k'oˆ hk'e jaˇ leh tawˍ a dawˇ a ve, yaꞈ ve mehˍ leh dawˇ cheˆ ve leh hk'a dawˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ leh, awˬ chawˇ laꞈ sheh nyiˉ lehˬ tuˉ kaꞈ mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ te huiˍ a laˇ k'o, naˍ hk'awˇ chi a shaˍ te k'o shaˍ zuhˬ a laˇ, oˇ hk'e feu feu ve awˬ shaˉ kaꞈ ca k'awꞈ chaw laˇ leh chaw keu a laˇ k'o, te maˇ g'a k'o leh meuˇ k'o mvuhˇ hk'aw nawˇ ve k'awꞈ k'ai ve le. A lo, hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ a ve le, yaꞈ jaˇ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ k'o te maˇ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, dawˇ a ve awˬ yaꞈ yaꞈ hk'aˇ te maˇ g'a lawˬ le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ pa taw leh chi ve hk'a shuˍ shuˍ-e, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui chi hk'e mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na, ngaˬ ve a loˍ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tehꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'aˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, G'uiˬsha taˇ te k'oˆ ve awˬ ceuˬ te pa taw leh meuˇ G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ leh, Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh yawˇ hui htaꞈ bawˆ leh, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ k'ai ve. Baˍbuˍlonˍ ve awˬ ceˬ, Baˍbuˍlonˍ chaw ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ kaˬ lo awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'ai ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ceh mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw k'oˆ ve 70 hk'awꞈ hk'a biˇ biˇ htaˇ, yawˇ hui chi Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la ve k'o, 70 hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ htaˇ oˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyi ma haˍ ve, yawˇ hui chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nyi ma haˍ ve, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw bon lawˬ gaˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh Baˍbuˍlonˍ g'uiˬ pfuhˍ paˆ chehˇ leh liꞈ hkawˇ k'a k'a ve le, liꞈ hkawˇ te k'a ve, oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ bon yehˬ lonˉ a dawˇ nawˇ jaˇ k'oˆ ve leh, hk'aˬ hk'e ceh ceh te sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw bon lawˬ bon te htaˇ gaˬ k'oˆ kaꞈ, mehˆ hpfuhˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ paˆ hpfuhˇ a leh bon lawˬ ve k'oˆ ve, dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ leh Daˍyeˍlaˆ awˬ to gaˬ oˇ hk'e te ve k'o, yawˇ ve mvuhˇ hpehꞈ awˬ teˇ htaiꞈ taˆ e leh, yawˇ ve yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh, oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paˆ mehˆ hpfuhˇ hpfuhˇ a leh bon lawˬ ve k'o, jawˇmawˇ k'oˆ ve bon lawˬ k'o hk'e leh a maˇ hpehꞈ le. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ hk'aw baˬ keu a, bon lawˬ k'o maˇ hpehꞈ. Aˬ miˍ beuˬ hpu hk'aw baˬ keu a k'oˆ piˇ ve kaꞈ, yawˇ yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ paˆ awˬ hpaw peuˬ leh bon lawˬ ve k'o, chi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ciˍ yaˍ piˇ ve, Baˍbuˍlonˍ chaw yawˇ hui htaꞈ ca bawˆ la g'aˇ leh yawˇ hui htaꞈ hpeh ve leh, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai leh awˬ ceˬ te chehˇ ve, Chi ve teˇ pawˆ awˬ ceˬ te ve awˬ yanˇ biˇ a laˇ ve a pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve mehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve. G'uiˬsha k'awꞈ hpehˇ hk'awꞈ piˇ ve. Chi a pa taw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ngaˬ dawˇ nawˇ jaˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ngaˬ k'awꞈ e gaˇ jaˇ ve, ngaˬ ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw ngaˬ bon lawˬ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ ve bon yehˬ lonˉ shu dawˇ paˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ e k'o, bon yehˬ lonˉ ve hk'a dehꞈ daꞈ jeuˇ gu te tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ chu a ve cawˇ e gaˇ, ngaˬ shu maˇ caˇ ve awˬ ceuˬ caˇ ve tawˍ gaˇ dawˇ a ve hk'e le peuˬ hk'a dehꞈ dawˇ chehˇ mehˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw le, k'awꞈ e k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ k'o bon yehˬ lonˉ hk'a te tuˬ dawˇ ve, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ e leh te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yawˇ hui bon yehˬ lonˉ gu te k'o, awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve canˇ paˍ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ mvuhˇmiˬ teˇ g'uiˬ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve. Chi a pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ te ve naˉ tawˍ ve le. Teˇ hkui k'o chi hk'e te a laˇ mehˬ, teˇ hkui k'o oˇ hk'e te a mehˬ k'oˆ leh hk'e te piˇ ve a pa taw, ho piˇ ve a pa taw, ca bawˆ la mehˬ, ca tiˇ pehˍ la mehˬ k'oˆ leh kaoˇ shuˍ shaꞈ piˇ ve a pa taw leh, awˬ leh meuˇ bon yehˬ te maˇ hpehꞈ, bon yehˬ te maˇ g'a. Hk'e te baˬ ve. Oˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ leh chaw k'awꞈ la htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ oˇ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ leh chaw k'awꞈ la htaˇ ve k'o dawˇ a ve, peuˬ hk'a dehꞈ te dawˇ ve bon yehˬ lonˉ chi awˬ peuˬ a dawˇ nawˇ jaˇ leh dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ gaˬ la teˇ htaˇ bon yehˬ k'awꞈ te maˇ g'a k'o, bon yehˬ te maˇ hpehꞈ, te k'o hk'e leh canˇ paˍ tawˆ la ve, te k'o hk'e leh shu kaˇ shu shaꞈ la ve pa taw bon yehˬ te maˇ g'a leh bon yehˬ baˬ ve, bon yehˬ hk'e te baˬ ve, bon yehˬ hk'e te baˬ leh te maˇ g'a ve a pa taw, hk'aˬ hk'e k'ai ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ, a shu yawˇ ve zuhꞈ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ gu te k'ai ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw hk'e k'oˆ le, nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ chi awˬ daꞈ jaˇ k'oˆ ve le, te ve yehˬ teˇ hpaˍ suhˆ yehˬ hk'a te ve, oˇ htaˇ, oˇ htaˇ k'oˆ laˇ k'o mawˇ jaˇ hk'e le k'ai le. Maˇ mawˇ k'o teˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ toˉ hpaˆ la-oˬ ve naˉ. Chi ngaˬ hui meuˇ a ve bon yehˬ chi ve yehˬ hkuiˉ dawˬ chi ve a, maˍ shaˆ te leh awˬ htaꞈ awˬ hk'e te hoˆ a k'oˆ daꞈ ve k'o, teˇ hkui chaw yaꞈ nyi hk'a peuˬ awˬ pon bon lawˬ ve ngaˬ hui a caˉ paˍ mawˇ ngaˬ hui chaˇ k'oˆ daꞈ leh, chi ve yehˬ hkuiˉ dawˬ chi a maˍ shaˆ hk'a dehꞈ hoˆ a k'oˆ ve k'o, hk'e te leh maˍ shaˆ hk'a dehꞈ hoˆ k'o, maˍ shaˆ hk'a dehꞈ hoˆ a laˇ k'o hk'e le yehˬ hkuiˉ dawˬ chi suhˆ hkuiˉ dawˬ hk'e le k'ai ve daꞈ jaˇ ve k'o naˉ. Hk'e te chaˇ na nyi piˇ nyi oˇ chi teˇ hkuiˉ dawˬ hk'e hoˆ hk'aˬ ma le k'o, nyiˇ meunˍ k'oˆ laˇ leh hkui hk'aˉ teh sheˍ ve le. Yehˬ hkuiˉ dawˬ chi teˇ nyiˇ maˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ leh, hoˆ maˇ g'a ve nyi awˬ leh meuˇ piˇ laˇ miˬ teh leh shiˉ shehˆ leh hpuˇ hk'e te teh ve. Suhˆ hoˆ a laˇ k'o leh htuˇ yehˬ hkuiˉ dawˬ chi hk'e ceh mehˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ hk'aˇ le nyiˇ meunˍ k'awꞈ taˆ ve naˉ teˇ maˍ ve a. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ yehˬ suhˆ teh ve daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, bon yehˬ k'o a hk'e le hpehˇ baˬ ve k'o chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi a pa taw leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la ve, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ yawˇ ve prophet haˆ geh aꞈ cuˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Bon yehˬ gu te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ. Nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ chehˇ ve chi yoˬ leh a, maˇ heˆ mehˍ. Nawˬ hui duˬ chehˇ kuiˬ nawˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve teˇ te k'ai, chaw nyi chaw nyi G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve bon yehˬ te tuˬ ve, oˇ htaˇ nawˬ hui Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ shu ceuˬ te chehˇ htaˇ k'awꞈ la k'o hk'a dehꞈ te tuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ hui maˇ te leh nawˬ hk'aˇ nawˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve teˇ te k'ai ve chi awˬ yanˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Nawˬ hui chehˇ kuiˬ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ hui maˇ shaꞈ teꞈ a nyi le laˇ. Nawˬ sheˍ maˇ ve caˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a g'uiˬ i ve, nawˬ caˇ maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ bvuhˆ, nawˬ g'aˇ ga leh hpu g'a maˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ keu a ve hpu guˉ piˍ pawˍ a ve aꞈ keu chehˇ ve, nawˬ caˬ shiˍ caˬ hk'a g'a laˇ maˇ kaꞈ ngaˬ meuˆ baˬ laˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ dawˇ a nyi, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi a nyi. Chi a pa taw leh yaꞈ nyi chi hk'e te chehˇ htaˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve bon yehˬ te, G'uiˬsha ve bon yehˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'oˆ taˆ e leh, suhˆ tawˆ veu laˇ leh, ngaˬ ve bon yehˬ lonˉ a k'awꞈ gu te tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ a ve chaw hk'a dehꞈ te tuˬ dawˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ la la ve teˇ htaˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, pa haˉ hpiˇ feh te leh G'uiˬsha ve bon yehˬ maˇ k'awꞈ te. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te a ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ peu daꞈ. Ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ca taˍ yonˍ la htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ moˍ yaˇ ca taiˍ te htaˇ, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ Hkriꞈ yaˇ ca taˍ te htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e dawˇ a ve le. Bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Chi ve G'uiˬsha a loˍ leh dawˇ a ve, shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha hk'a dehꞈ tcuh, G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ piˇ ve cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ piˇ a ve cawˬ. Awˬ hkawˇ daꞈ ve k'o, liꞈ hkawˇ hk'a dehꞈ k'ai G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ puiˉ ve k'o, chaw awˬ paˆ geh k'ai leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve geh k'ai leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve, bon lawˬ ve laꞈ shawˍ cawˬ ve law k'o, chaw awˬ paˆ geh dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve hk'aw nyi ma luˬ ve chaw geh k'ai leh bon lawˬ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh uiˍ la mvuh la tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ca taˍ te htaˇ k'o ngaˬ hui kaꞈ dawˇ haˍ ve yaꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ hk'a te tuˬ tuˬ a ve, pa taw G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ g'a hpfuhˇ chi ma g'a maˇ dawˇ a, yaꞈ hk'aˇ chi ma ma peꞈ laˇ law. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ngaˬ hpfuhˇ chi ma g'a tuˬ maˇ dawˇ G'uiˬsha chi ma peꞈ laˇ law. A lo ngaˬ chi hk'e ve awˬ ceuˬ te ve chi ngaˬ maˇ dawˇ maˇ gaˇ G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon chi ma naꞈ laˇ law. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ a leh ngaˬ hui maˇ hk'aˬ hk'e dawˇ, oˇ yaꞈ nyi taˍ lo g'uˇ suhˍ k'ai k'o, G'uiˬsha mawˇ teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ a yoˬ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ shehˉ g'a laˇ k'o teˇ meunˍ keu ve k'oˆ ve chi oˉ k'oˍ a gaˆ nyi peuˬ kaꞈ gaˆ nyi, shoˆ nyi kaꞈ shoˆ nyi peuˬ kaꞈ shoˆ nyi k'ai k'oˆ le. A lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o g'aˇ ga leh g'aˇ hpfuhˇ caˇ leh ha teˇ ha pa ve teˇ meunˍ g'a tuˬ ve k'oˆ kaꞈ po htoˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh le. Yaꞈ nyi ngaˬ chi teˇ meunˍ teˇ pawˆ teˇ ca hpehˇ keu k'o hk'e k'ai ve, a leh meuˇ k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˇ hpaˇ ceh keu laˇ shaˍ le. Teˇ hpaˍ chi hk'e te ve le, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te chehˇ ve. Chi teˇ ha pa hk'aw ciˉ maˇ g'a maˇ sheˍ leh, shawˉ awˬ nu hk'aˬ hk'e ciˉ g'a maˇ laˇ htaˇ, nyiˇ ha pa geh chi ma keu laˇ meh G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ taˍ te yoˬ meh k'oˆ leh dawˇ cheˇ a ve k'o, chi teˇ ha pa ngaˇ hpaˇ g'a ve tawˇ pa te shawˉ teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˇ hpaˇ k'awꞈ g'a teˇ meunˍ k'awꞈ g'a, a lo chi ciˉ jaˇ jaˇ sheˍ lo keu maˇ g'a. G'uiˬsha chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'e leh hpehˇ a taˍ shaˍ yaꞈ piˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le yoˬ k'o, k'awꞈ la k'o bon yehˬ lonˉ hk'a dehꞈ te tuˬ dawˇ a ve, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ g'awˬ kaˇ te k'ai leh teˇ pawˆ pawˆ pa haˉ cawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ ve, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a puiˉ pa taw liꞈ hkawˇ k'a gaˇ ve, nawˬ bon lawˬ puiˉ pa taw bon lawˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Shu hpoˆ daꞈ ve, a lo bon g'a lawˬ hk'e ceh ceh g'a k'oˆ, bon g'a lawˬ hk'e naˉ naˉ g'a te k'oˆ laˇ ve pa taw leh, a lo bon g'a maˇ lawˬ gaˇ teˇ pawˆ bon lawˬ k'oˆ, ngaˬ taˇ k'oˆ ngaˬ bon lawˬ k'o shu k'oˆ hk'e jaˇ ve teˇ g'aˇ ca lawˬ tcuh a k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh bon lawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ k'awꞈ hpehˇ baˬ ve. Liꞈ hpu g'aw gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu g'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ liꞈ hpu g'aw k'o chaw hk'eun maˇ yaꞈ hk'aˇ shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'awꞈ k'awˆ laˇ k'o chaw a yaꞈ ve chaw a deˇ ve k'o cawˬ e maˇ heˆ k'awꞈ k'awˆ laˇ k'o, awˬ leh meuˇ k'o liꞈ hpu kaꞈ k'awꞈ hoˆ baˬ lo tehꞈ maˇ g'aw liꞈ hpu kaꞈ hehꞈ hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ dawˇ a ve hk'e g'aw dawˇ a ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ dawˇ a ve chi G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ dawˇ a ve chaw nyi ma cawˬ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tuˬ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, tawˍ tsuhˇ a ve k'oˆ ve. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh chaw mawˬ chehˇ le ngaˬ k'oˆ ve mehˆ laˇ liꞈ hpu hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, nawˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo mvuhˇ yeˬ maˇ yaꞈ la tcuh laˇ, chi g'uiˬ maˇ yaꞈ la tcuh, ngaˬ tawˍ a ve k'oˆ ve. Nawˬ ca ca leh g'a puiˉ law k'o ngaˬ meuˆ baˬ ve k'oˆ ve. Nawˬ ca laˇ leh k'awꞈ g'a leh ngaˬ maˇ meuˆ baˬ g'a hehˇ jaˇ ve awˬ baꞈ yehˇ law k'o hpu guˉ piˇ a keu, hpu guˉ piˇ k'awꞈ juˆ k'awꞈ a laˇ ve k'o G'uiˬsha chi. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo haˉ gehˇ liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e yoˬ k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh shiˍ hk'a dehꞈ jawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a leh k'oˆ laˇ yaˇ k'o, hk'aˬ hk'e pa taw le, teˇ pawˆ awˬ chawˇ awˬ paˆ pa taw leh, teˇ pawˆ k'o awˬ to chehˇ sha cawˬ sha ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ le. Saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ, yawˇ saˍ laꞈ ma yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ yawˇ shu liꞈ hpu maˍ ve kuˬ piˇ leh, mvuhˇ shawˉ naꞈ zuhꞈ to la leh liꞈ hpu ca maˍ e yoˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ chi nawˇ la leh meh g'awˬ hpoꞈ leh nyiˇ g'euˆ chi k'ai g'awˬ ce k'o, liꞈ kaꞈ nyi maˇ g'a g'a k'ai ve naˉ. K'o hto, nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e law k'o lehˬ le, mehˆ g'euˆ a nyi a nyi k'o yaꞈ k'aꞈ yaꞈ taw jaˇ. Yaꞈ nyi chi liꞈ hpu maˍ tuˬ ve chi shu teˇ g'aˇ ciˉ te lo maˇ ne, ngaˬ mehˆ shiˍ chi nyiˇ g'euˆ chi k'ai leh yaꞈ taw jaˇ. Liꞈ hpu kaꞈ hk'a leh nyi maˇ g'a leh k'oˆ tuˬ ve k'o, saˍ laꞈ ma chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkui tcuhˉ tehꞈ lehˬ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ tcuh laˇ ve nawˬ ve liꞈ hpu maˍ tuˬ ve ngaˬ ve awˬ vuiˬ gaˬ la peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve teˇ hkui ngaˬ mehˆ shiˍ chi g'euˆ chi nyiˇ chi k'ai laˇ ve chi, nawˬ ve liꞈ hpu ngaˬ g'aw tuˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi maˇ mawˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ la-oˬ. G'uiˬsha geh bon hk'e te lawˬ e pa taw, teˇ hkui tiˉ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ mehˆ shiˍ oˇ hpoꞈ e kaꞈ shaˍ te k'o shaˍ yaw la leh awˬ piˍ piˍ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la ve. Maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve kanˉ. Kuˉ hteˇ awˬ chehˇ ve le, bon kawˇ yaˇ paˍ yawˇ ve liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw liꞈ na ve, liꞈ na ve chi ve teˇ pawˆ chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le, hk'a neh hk'a dehꞈ yuˬ leh a maꞈ hk'a dehꞈ g'awˆ leh hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ kanˉ te tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve. Bon kawˇ yaˇ paˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve liꞈ henˇ yehˬ awˬ hk'aw liꞈ na ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e na shiˉ nyi na ve law ce k'o, chi pa taw awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ hk'a peuˬ liꞈ ca na ve, yawˇ awˬ hk'e leh bon kawˇ yaˇ paˍ chi hk'e G'uiˬsha haꞈ ve chaw leh yaꞈ piˇ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai leh yaꞈ piˇ a nyi shaw liꞈ ca na e kaꞈ a yiˇ hk'e cawˇ uiˍ ve mehˍ le, liꞈ na ve k'o chi nawˬ henˇ laˬ ve teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ henˇ laˬ ve chi liꞈ na ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi shiˉ nyi na laˇ ve pa taw ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ maˇ ca na e. Bon lawˬ ve ce yawˇ. Bon yehˬ k'ai leh bon kanˉ, bon hk'aw shiˉ hk'aw yawˇ te laˬ te jaw meuˬ hk'e le bon hk'a lawˬ chehˇ. Hk'e te leh bon lawˬ peuˬ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Liꞈ na kuiˬ awˬ hk'aw lo shu hk'a peu-eˬ na e peuˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ maˇ na pa taw leh, yawˇ chi chi ve k'o liꞈ oˇ ve teˇ venˇ chaꞈ maˇ g'a-o naˉ. Geh geh ve le, ka la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ law k'o, maˇ g'a-o ve a maꞈ kaꞈ maˇ g'a ve shuˍ le hk'e le hpehꞈ ve yawˇ maˇ ca na e ve pa taw leh, hk'e kaꞈ nyi ma maˇ luˬ ce yawˇ kaꞈ. Hk'e te leh awˬ liꞈ henˇ yehˬ k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ca na e hpehꞈ ve naˉ. Oˇ ve teˇ nyi maˇ ca na e kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ ca na htehꞈ ve hk'e le ve k'awꞈ te ve ce yawˇ. Awˬ lawn k'o ngaˬ bon yaˇ leh yaꞈ nyi shiˉ nyi nawˬ liꞈ na laˇ ngaˬ maˇ laˬ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ leh ngaˬ liꞈ henˇ laˬ ve caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'ai yaꞈ piˇ ngaˬ shiˉ nyi ngaˬ bon lawˬ cawˇ nawˬ liꞈ na ve ngaˬ maˇ laˬ k'oˆ ve liꞈ henˇ yehˬ oˇ hk'e te leh awˬ leh meuˇ Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ leh saˍ laꞈ geh ca k'awꞈ na-e. Saˍ laꞈ geh ca k'awꞈ na-e leh, na g'a ve naˉ yawˇ k'a maꞈ hk'a dehꞈ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'e leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ na htehꞈ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve le. Awˬ hk'aˇ suh naˉ sawꞈ sawˇ ve hk'e le, awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ ca ve hk'e le hpehꞈ ve. Hk'e te leh, chehˇ k'ai chehˇ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ na ve a maꞈ oˇ ve a suh htaˇ teˇ naꞈ htaˇ na ve hk'a peuˬ ve mehˍ. Aˬ htoꞈ ma ca te le naˍ maˇ shiˍ, yawˇ leuˆ ve ceh k'o maˇ shawˍ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh oˇ teˇ naꞈ liꞈ na paˍ oˇ teˇ g'uiˬ ce peuˬ ve. Hk'e te leh Jaˍpaˍ mvuhˇ ve bon liˇ saˍ laˍ leh awˬ hk'e leh liꞈ na ve a maꞈ oˇ ve k'awꞈ g'awˇ nyi ve, bon kawˇ yaˇ paˍ ve chi ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ a maꞈ cawˬ ve ceh k'o, chi hk'awꞈ nawˉ e htaˇ ca na ve oˇ teˇ naꞈ htaˇ ve yawˇ leuˆ ve oˇ ve ceh maˇ k'ai ve pa taw leh, hk'e te leh Jaˍpaˍ ve bon liˇ saˍ awˬ hk'aw liꞈ oˇ ve a maꞈ kaꞈ daꞈ leh awˬ peuˇ kanˉ g'a te ve kaꞈ bon kawˇ yaˇ paˍ ceh ceh uˉ g'uˇ suhˍ teˇ naꞈ htaˇ chi ma ma ca na e paˍ maˇ g'a te. Kanˉ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ bon kawˇ yaˇ paˍ chaw liꞈ na ve a maꞈ kaꞈ daꞈ leh uˉ g'uˇ suhˍ htaˇ ve kaꞈ shu a yiˇ maˇ te shawˍ baˬ ve pa taw leh, bon kawˇ yaˇ paˍ chaw bon liˇ saˍ oˇ ve hk'aw kanˉ g'a te ve shiˍ chi ma ma maˇ g'a te kaꞈ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh leuˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ g'a ve, G'uiˬsha te laˇ g'a ve k'o, chaw yaˇ te maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve, chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ tawˆ e ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha te paw te g'a leh hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ k'o, chi ve htaꞈ pa taw leh oˇ ve htaꞈ pa taw leh chi hpaˇ htaꞈ pa taw leh oˇ hpaˇ htaꞈ pa taw leh chi hk'e htaꞈ pa taw leh oˇ hpaˇ hpu maˇ cawˬ leh a ma pa taw leh ce leh, pa haˉ chi ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui teh leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh te tuˬ loˍ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, bon yehˬ lonˉ te tuˬ awˬ pon nawˬ hui awˬ vuiˬ piˇ a ve, awˬ yanˇ gaˬ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te maˇ te ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui awˬ pon ceh tiˉ g'aꞈ dawˇ nyi g'aꞈ te k'ai, awˬ meh peuˬ awˬ tawˍ suhˍ awˬ shaˍ pon ceh g'aꞈ ca k'ai leh, nawˬ hui ve yehˬ k'aw daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ te chehˇ leh, ngaˬ ve bon yehˬ k'aw paˆ paˆ kuiˇ kuiˇ chi hk'e te baˬ ve le. Ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te-o k'oˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi kaˬ lo, ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te-o. Ngaˬ nyi ma sha leh ngaˬ ha lehˬ k'o, nawˬ hui ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Shinˉ nyi k'o bon yehˬ k'ai k'oˆ ve kaꞈ, oˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ guiˇ toˇ e ve, liꞈ hpu hk'a g'aw k'oˆ kaꞈ liꞈ hpu maˇ g'aw awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ nyi ve k'oˆ ve po htoˇ chaw hk'eun maˇ heˆ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn na ve k'oˆ ve chi awˬ po htoˇ haꞈ jaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mui htuˉ k'ai ve aˬ htoꞈ ma te ve k'oˆ law k'o, po htoˇ taˇ te k'oˆ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve k'o, nawˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ mui htuˉ teˇ yuˬ a mawˬ k'oˆ ve, chi beuꞈ teˇ ceuˬ chi awˬ le teˇ geh mui a laˇ k'o, naˬ uˉ te daꞈ maˇ g'a k'o, a shu yawˇ hk'a mui htuˉ g'aw tawˆ la k'o leh, chaw k'aˍ paˍ lonˉ hk'e le mui a k'o, a shu yawˇ hk'a ve k'ai k'ai ve le teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tawˇ maˇ yaw daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hpu yuˬ teh leh nyi oˇ laˇ law k'o, maˇ ca te taˇ-oˬ. Nawˬ ve mui htuˉ oˇ ciˉ teh taˍ kanˉ te k'oˆ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve mehˍ le. K'awꞈ caˍ ve mehˍ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ deˇ chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ laˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve oˇ ve yoˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ maˇ g'a le. Ngaˬ hui mui htuˉ awˬ yanˇ piˇ ve peh jaˇ, mui htuˉ awˬ yanˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la leh ngaˬ hui htaꞈ te k'oˆ laˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ hiˉ yuˬ leh G'uiˬsha hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Ngaˬ hui laꞈ sheh hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ hui keu sheh hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ hpehꞈ ve laˇ. Awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui oˉ k'oˍ k'o oˉ k'oˍ te cawˇ ve kanˉ te, keu sheh k'o keu sheh te cawˇ ve kanˉ te, laꞈ sheh k'o laꞈ sheh te cawˇ ve kanˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te ve law, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la ve yoˬ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ naˉ, awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon lawˬ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui awˬ moˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ceuˇ caˬ uiˍ la mvuh la tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ k'oˆ ve. Hk'e G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tuˬ te k'oˆ leh, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teꞈ chiˇ g'a te te mui a ve hk'e G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tcuh g'a ve le. G'uiˬsha uiˍ la mvuh la tuˬ te k'oˆ laˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma te g'a le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aw ngaˬ te tuˬ ve. Nawˬ kaꞈ oˇ ve te, oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve te, chi teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ ve te na g'a laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nawˬ uiˍ la, G'uiˬsha uiˍ la tuˬ te maˇ k'oˆ kaꞈ uiˍ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma ma te te laꞈ pehˉ pehˉ mui leh G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ te k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e te tuˬ law k'o, nawˬ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te tcuh laˇ-oˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve, htaiˍ hk'awꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ yehˬ lonˉ daꞈ daꞈ te teh k'oˆ laˇ ve laˇ. Miˬguiˬ chi ma ma vuiˬ hpoˆ k'oˆ laˇ ve laˇ. Hpu shi chi ma ma ca teh k'oˆ laˇ ve laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh hpehꞈ la g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ shehˍ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'oˆ a ve hk'e le, awˬ shehˍ ma cawˇ gaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ cawˇ gaˇ ve, teˇ taw e te leh cawˇ maˇ g'a ve hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ leh meuˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui ma huˉ a tuˬ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ a tuˬ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ tcuh a ve awˬ ceuˬ, nawˬ aꞈ chi hk'e te chi hk'e ceh te k'oˆ la ve a. Yaꞈ nyi nawˬ hk'aˬ hk'e ceh te leh kanˉ hto a nyi k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ tuˬ le. A loˬ, G'uiˬsha-oˬ, g'a tiˉ g'awˬ ga chehˇ leh nawˬ ve kanˉ te aˉ hk'oˆ maˇ nawˇ suh shuˍ law k'oˆ ma k'oˆ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. A loˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh laˇ ve chi hk'e te tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ pa taw leh oˇ ve ma teˇ g'aˇ pa taw leh ngaˬ maˇ g'a te aˉ k'oˆ ma suh laˇ ve k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh leh te tcuh laˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ hui awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ la ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ bon piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Taˇ hpehˇ baˬ loˬ, taˇ law chehˇ loˬ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ maˇ nyi leh G'uiˬsha nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ awˬ yanˇ gaˬ-oˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ hkuiˇ ja guiˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ mawˬ laˇ peuˬ. Ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ awˬ hk'aw lo coˇ caˇ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, tawˍ tuˬ tsuhˇ tuˬ ve pa haˉ htaꞈ pa taw leh nawˬ te tcuh laˇ ve nawˬ a loˍ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ a ciˉ hpehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ te g'a htaˇ hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ htehˍ laˇ law laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh ngaˬ hui lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaˇ shuˍ shaꞈ chehˇ ve, yawˇ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw nawˬ ve kanˉ htaꞈ te maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai maˇ g'a te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ leh nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ la tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ca caˆ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon shiˉ piˇ laˇ chehˇ ve, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˇ tuˬ dawˇ a tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha ha lehˬ ve, nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'aw lo hk'a biˇ naꞈ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ bon chi ve teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh sheh yuˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Yaˇ hu yehˬ